Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah wa la rasula ba'dah amma ba'du. Sallu 'alan nabi. Allahumma shalli wa sallim. Aqumu amamakum ka ra'isatil jalsah. Uridu an aqra lakum silsilatal baramij. Al-barnamij al-awwal al-iftitah. Hayya naftah baramijana bi qira'atil basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-barnamij al-tali tilawatul Quran. Sayatluna akhuna al-aziz imtiyaz ma'rifatul abrar. Al-waqtu lahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البرنامج التالي كلمة الترحيب من مدير المعهد الحاج مسلم خالد فليتفضل عليه مشكورا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala abdi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. المكرم فضيلة الشيخ صالح بن محمد اليمني والفاضل أمي شيخ الأستاذ محسن معروف تعمير مسجد قريتنا، والأساتذة والأستاذات طلاب والطالبات أحبكم في الله جميعا. الحمد لله نشكر الله جل وعلا على نعمه، ومن النعمة الكبيرة لهذا اليوم حضور الشيخ صالح بن محمد معهدنا، فهذه نعمة من نعم الله، ونحن نشكر الله عز وجل على هذه الزيارة الكريمة، ونأخذ إن شاء الله منه فائدة عظيمة، لأن حضور العالم إن شاء الله يأتي ببركة كثيرة. آمين يا رب العالمين. أستاذنا الفاضل، هذا المعهد نسميها بمعهد الموحدين، رجاء من أن يكون متحرجي هذا المعهد موحدين بالتوحيد، ليس بمعنى خائفين عن الزيادة في الزواج، لا، موحدين أي وحد يوحد توحيدا، يوحد الله في عبادته إن شاء الله. ما في المشكلة إن شاء الله، لكن أنا ما زلت موحد، وأريد أن أخبركم وأنا نفسي أؤسس هذا المعهد. لما تخرجت أنا من معهد بنتون سنة 1968 رجعت إلى البيت، إلى قرية هذه سمال الليلي، فرأيت الشباب ما استمر دراسته بعد الابتدائية. لما سألت لماذا ما استمر دراسته، يقول ما عندنا زاد، ما عندنا فلوس. فحزن قلبي، فأقمت لهم حلقة في الغرفة. استعرت أنا من أبي غرفتين، غرفة للبنات وغرفة للرجال، خاص لشباب هذه القرية. فأقمنا ليلا فقط، لأنني أنا مدرس في معهد نور الحكيم من الساعة 7 إلى الساعة 1. ثم مساء يأتون إلى البيت، ثم يبيت، فله البرامج بعد المغرب، بعد العشاء، ثم قيام الليل، ثم بعد الصبح. الحمد لله 10 سنوات هناك، 10 سنوات، غرفتين فقط. فبإذن الله سنة 2005 أقمنا مدرسة الثانوية الحكومية، نسميه الثانوية هنا أي المتوسطة، نعم المتوسطة الحكومية العالية، ليس الحكومية، العالية، بداية للمدرسة في هذا المعهد. وكانت بنتي أنا أدخلت في هذه المدرسة الابتدائية المتوسطة الأولى، ثم استمر إلى الآن. اشترينا عرضا لهذا 100، نقول هنا عاري هذا 100 في 100 مترا، من 10 آر ثم إلى هكتار واحد الآن. بدعائكم وبمعاناة وبمجاهدة لجميع المتحرك هذا المعهد. والآن الحمد لله عدد الطلاب 500 تقريبا، بعد أن تخرج من الفصل الأخير أي الفصل السادس، نسميه الفصل السادس،
من فصل الأول الثاني والثاني الثالث إلى الآن لأنهم يتعلمون هنا 6 سنوات فنريد من فضيلتكم أن تؤتي لنا نصيحة وتوجيها وإرشادا لأننا دائما نحتاج حضور المشايخ من العلماء ليشجعوا الطلاب والمدرسين في هذا المعهد. هذا طلابكم إن شاء الله وهم يريدون أن يتعلموا منكم ومن العلماء الآخرين إن شاء الله. أنا أخوكم في الله مصلح خليل، أي أنا مصلح بن خليل، نقول مصلح خليل. أفرح جدا ويسرني حضوركم في هذا المعهد إن شاء الله، ونرجو أن يكون هذا الحضور ليس الحضور الأخير، وإنما هذا الأول سيأتي الحضور الثاني الثالث من بعده إن شاء الله، وهم طلاب يريدون أن يتعلموا ويستمروا دراستهم في التعليم. إذا قلنا التعليم وقد رغب هو في تعلم هناك إن شاء الله. هل تريدون أن تتعلم في تاريخ يمن؟ الله إن شاء الله سيؤتي لكم. أين بباي تاريخ تريد اليمن؟ نعم إن شاء الله. البنات تريدن اليمن؟ تريد اليماني أم يمن؟ أنا أسألك تريد اليماني أم يمن؟ إن شاء الله سيأتي إليك. هذا مني إن شاء الله. فالآن نريد منكم جميعا استمعوا استماعا. أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البرنامج التالي التوصية من شيخ صالح ابن محمد اليمني، فليتفضل عليه مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي يسر لنا الأمر وزرناكم إلى هذا المعهد، معهد الموحدين ما شاء الله. Beliau memulai pidato beliau atau ceramah beliau dengan salam. Kemudian beliau bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala karena telah memudahkan jalan beliau untuk berkunjung di pondok ini yang bernama Al-Muwahhidin. Zurnakum mahabbatan fillah wa min ajlillah subhanahu wa ta'ala. Beliau mengatakan, ya, beliau mengunjungi tempat ini karena kecintaannya kepada Allah dan kecintaannya kepada kita semua. Fa innal muwahhidin المتحابين في الله يوم القيامة على منابر من نور. المتحابين في الله يوم القيامة على منابر من نور. Jadi daripada muwahhidin yakni kecintaannya kepada Allah daripada cahaya kepada Allah Subhanahu wa taala. ونحن الحمد لله زرناكم إن شاء الله من أجل الله وفي الله، وإن شاء الله كما اجتمعنا هنا نجتمع مع النبي محمد في الجنة إن شاء الله. Beliau bersyukur kepada Allah yang dimana beliau mengunjungi tempat ini karena cinta kepada tempat ini, karena cinta kepada kita semua, dan insya Allah mudah-mudahan nanti ya Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di surga nanti sebagaimana Allah mengumpulkan kita di tempat ini. ونصلي ونسلم على سيدنا محمد الذي أرشدنا إلى العلم وحثنا على العلم وعلى طلب العلم. Beliau juga berselawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang dimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah menjelaskan kita bagaimana tentang Id, bagaimana tentang Idul Adha, على طلب العلم. Dan bagaimana beliau menjelaskan kita tentang menuntut ilmu. فإن طالب العلم محبوب عند الله سبحانه وتعالى. Karena penuntut ilmu itu
yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. وطالب العلم في الأرض أعظم موجود في الأرض. Jadi penuntut ilmu itu adalah sebaik-baik yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia ini. وفي حقيقة طالب العلم أنه يمشي على أجنحة الملائكة. Dan hakikat seorang penuntut ilmu itu dia berjalan di bawah naungannya sayap-sayapnya para malaikat. ما شاء الله جزا الله كيائي موصل خليل حفظه الله على هذا المعهد المبارك وعلى هذا الجهد المبارك وعلى هذا الاجتماع المبارك في هذا المعهد المبارك. نسأل الله أن يجعل هذا المعهد مربوط بمسجد النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Beliau berterima kasih kepada Kiai Tuan Guru Muslih Khalil yang telah mengumpulkan kita, yang telah membuat acara ini, ya, yang semoga Allah ya selalu menjaga beliau. Semoga Allah menjadikan pondok ini menyambung kepada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. أيها الطلاب والطالبات، الطلاب والطالبات في هذا المعهد وفي كل المعهد ينقسم إلى قسمين. Jadi wahai para santri, jadi di setiap pondok itu santri itu dibagi menjadi dua. إما طالب حقيقي محبوب عند الله وإما طالب ظاهر فقط ليس طالب حقيقي. Yang pertama ya ada santri yang memang benar-benar santri, benar-benar penuntut ilmu. Yang kedua ada santri cuma zahirnya saja, cuma namanya saja santri, akan tapi di belakangnya bukan seperti santri. فما هي صفات الطالب الحقيقي؟ Dan bagaimana sifat seorang santri yang sebenar-benarnya? من اجتمعت في هذه الصفات هذا طالب نفسه عبادة، نومه عبادة، كل أوقاته عبادة. Barang siapa yang mengerjakan ya daripada pekerjaan ini, nanti insya Allah beliau akan sebutkan, maka ya tidurnya, nafasnya seorang santri itu bernilai ibadah. من هو هذا الطالب؟ Siapa menuntut ilmu yang sebenarnya ini? ما هي الصفات لطالب العلم؟ Apa saja sifat-sifat yang harus ada di dalam diri seorang santri? أول صفة Yang pertama, الإخلاص والنية الصالحة في هذا المعهد. yang pertama niat solehah, ya. Apa niatnya? إخلاص. Ya, yang pertama niat ikhlas ya untuk menuntut ilmu. لماذا أتيتم إلى هذا المعهد؟ Kenapa beliau datang ke pondok ini? ماذا تريدون من هذا المعهد؟ Apa yang kalian inginkan di pondok ini? لا تكن نيتكم فقط الإجازة، لا. Jangan sampai kalian menuntut ilmu ini hanya untuk mengambil ijazah, untuk mendapatkan ijazah saja. الإجازة أنتم تموتون وتتركوها، ما فائدة منها إلا في الدنيا فقط. Ijazah ini ketika kita sudah mati nanti kita tidak membawanya mati. يكون نيتكم في هذا المعهد رضوان الله سبحانه وتعالى. Kita ada di pondok ini hanya untuk mencari ridwannya Allah Subhanahu wa taala. يكون نيتكم في هذا المعهد القدوة، التأسي، أن تقتدي بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kita berada di pondok ini sebagai contoh bagaimana yang telah dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar kita bersambung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. لأنكم في نعمة كبيرة في هذا المعهد. Karena kita ini termasuk nikmat yang besar sekali berada di pondok pesantren. لماذا؟ Kenapa? أنتم في هذا المعهد الحمد لله من قيام الليل إلى صلاة الصبح إلى ذكر إلى عبادة إلى مجلس علم إلى تعليم إلى مراجعة إلى صلاة جماعة، كل هذا تتنقلون من نور إلى نور، من خير إلى خير، من روضة من الجنة إلى روضة من الجنة. Jadi kita semua ada di pondok ini 24 jam. Bangun, berzikir, beribadah, salat tahajud, semua yang kita kerjakan ini bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah proses perpindahannya cahaya ke cahaya, kebaikan kepada kebaikan. أنتم في هذا المعهد بعيدين عن المعاصي. Ya, jadi kita berada di pondok ini jauh daripada kemaksiatan. أنتم في هذا المعهد بعيدين عن الجوال وعن التيك توك وعن الانستغرام والفيسبوك وغير ذلك من الأشياء المخربة للعقول. Jadi kita berada di pondok ini jauh daripada HP, jauh dari Instagram, jauh dari Facebook, jauh dari Twitter dan segala jenis sosial media, dan ini semua yang merusak daripada hati kita semua. أنتم هنا محافظين على صلاة الجماعة. Jadi kita semua ada di pondok ini selalu menjaga daripada sholat berjamaah. لذلك أشكر الله حق الشكر، الحمد لله على وجودي في هذا المعهد، فإن الله راض عني ما دمت في هذا المعهد. Maka
kita harus bersyukur dengan syukur-syukurnya yang paling besar karena Allah telah membawa kita, menempatkan kita di pondok yang tempat ini menjaga kita daripada ibadah kita. الصفة الثانية Jadi sifat yang kedua, ترتيب الوقت. ya, menertibkan waktu-waktu kita. من حين تقوم من النوم إلى أن ترجع إلى النوم يكون كل وقتك فيما يرضي الله سبحانه وتعالى. Ya, jadi menertibkan waktu kita dari bangun tidur sampai tidur lagi. Bagaimana semua yang kita kerjakan ini, ya, apa yang kita kerjakan ini menyebabkan datangnya ridho Allah Subhanahu wa taala. لا يكون شيء من وقتك في معصية. Jangan sampai waktu kita digunakan untuk kemaksiatan. لا يكون شيء من وقتك في غفلة. Jangan sampai waktu kita gunakan untuk sesuatu yang lalai. أنتم في نعمة لا يكون وقتك نقمة ولعنة والعياذ بالله. Ya, jadi kita mempunyai waktu, tempat yang begitu nikmat. Jangan sampai kita gunakan ini untuk mendatangkan laknatnya Allah Subhanahu wa taala. فطالب العلم الذي يمشي على ترتيب شيخه ما شاء الله يا مصلح حفظه الله وضع لكم ترتيب من قبل الفجر إلى أن ترجع إلى النوم. وقت اللعب لعب، وقت النوم نوم، وقت الأكل أكل، وقت الصلاة صلاة، وقت طلب العلم وقت طلب العلم. كل هذا الترتيب مناسب ليرضي الله سبحانه وتعالى. لا تخالفوا هذا الترتيب. Jadi jikalau kita mengikuti tertib yang sudah ditentukan oleh Mudirul Ma'had Kiai Muslim Khalil, ya, dari bangun tidur sampai tidur lagi, waktunya ketika waktu makan kita makan, ketika waktu salat, ketika waktu ibadah kita ibadah, ketika waktu tidur kita tidur. Jadi insya Allah ini semua mendatangkan daripada ridhonya Allah Subhanahu wa taala. أما الذي ينام في غير وقت النوم هذا مخالف لترتيب شيخه. Barang siapa yang tidur di bukan waktunya tidur, ini ya melawan daripada atau membangkang daripada tertib yang sudah ditentukan oleh syekh kita. يلعب في غير وقت اللعب. Ya, bermain di bukan waktu untuk bermain. يأكل في غير وقت الأكل. Ya, makan ya di bukan waktu untuk makan. هذا لا يستفيد في هذا المعنى. Maka ya dia tidak akan mendapatkan manfaat di tempat ini, di pondok ini. اكتبوا فائدة. Ya, jadi tulislah faedah-faedah ini. من أراد الفتوح Barang siapa yang menginginkan futuh atau ilmu yang didatangkan oleh Allah secara langsung, فعليه أن يمشي على ترتيب الشيوخ. maka dia harus ya berjalan, harus mengikuti tertib-tertib atau aturan yang telah ditentukan oleh guru-guru kita. كياي مصلح ما شاء الله. من أراد الفتوح Barang siapa yang menginginkan futuh atau ilmu yang langsung diberikan oleh Allah Subhanahu wa معنى taala. الفتوح Apa yang maksud futuh? العلم اللدني. Ya, ilmu laduni atau ilmu yang langsung diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa harus belajar. من أراد الفتوح فعليه بالمشي على ترتيب الشيوخ. Barang siapa yang menginginkan futuh atau ilmu laduni, ilmu yang diberikan oleh Allah secara langsung, maka harus mengikuti tertib yang sudah ya atau aturan yang sudah ditentukan oleh guru-guru kita. مستحيل أن الإنسان يكون من أهل العلم اللدني وهو مخالف لشيخه. Mustahil ya, barang siapa yang mengatakan saya mendapatkan ilmu laduni, ilmu yang diberikan oleh Allah secara langsung, akan tetapi dia membangkang, tidak mau mengikuti aturan daripada aturan guru-guru kita. وخصوصا بالخصوص إذا كان الشيخ غير موجود، مسافر خارج إلى تعليم، إلى مجلس، إلى العمرة، إلى الحج. الطالب الشيخ موجود هو مستقيم، الشيخ غير موجود هو ملخبط، لا صلاة جماعة لا مراجعة لا ذكر لا غير ذلك. هذا لا يفتح عليه لأنه يعبد فقط ذات الشيخ. Kebanyakan daripada santri ketika gurunya ada, syekhnya ada di pondok, ada di tempat ini, ya dia menjadi orang yang mustaqim, orang yang taat, ya taat sekali. Akan tetapi ketika guru-guru kita pergi keluar, entah itu menghadiri majlis, mengisi kajian atau pergi haji, kebanyakan santri ini lalai, ya dia meremehkan, tidak mau ya melalaikan sholat berjamaah, tidak mau mengikuti aturan-aturan yang telah ditentukan. فيا طلاب تريدوا أن الله يفتح عليكم في القرآن، يفتح عليكم في العلوم، يفتح عليكم في الفقه، يفتح عليكم في أمور الدنيا كلها. امشي على ترتيب شيخك. لماذا؟ Wahai para santri, wahai para penuntut ilmu, jikalau kalian ingin menginginkan ilmu yang diberikan oleh Allah, ilmu laduni, ya, atau yang diberikan dapat dimudahkan perkara-perkara dunia kita, urusan dunia kita, maka
hendaknya kita berada di dalam tertib atau aturan yang telah ditentukan oleh guru kita. لماذا؟ Kenapa? ما شاء الله كياي مصلح خليل قبل هذا المعهد كان معهم قليل من الطلاب في غرفة وطالبات في غرفة، من بعد المغرب إلى الليل يدرسهم ويعلمهم، لأنه رأى أن الطلاب لا يوجد لهم مدرسة، لا يوجد معهم فلوس، لا يوجد معهم مال للدراسة، ففتح لهم هذا المعهد، فتح لهم هذا التعليم، حتى صار الآن 500 أو أكثر من ذلك من الطلاب. الحمد لله. Dulu ketika Kiai Musleh Khalil pertama kali mendirikan pondok ini, beliau hanya mempunyai santri yang sangat sedikit, tapi beliau sungguh-sungguh mengajar. Ya, alhamdulillah setelah sekian lama, ya dulu beliau masih mempunyai santri-santri yang cuma sedikit beberapa. Setelah sekian lama, alhamdulillah sampai sekarang ya mempunyai santri yang begitu banyak. الحمد لله الطلاب كثير في هذا المعهد ببركة صدق الكياي. Alhamdulillah sekarang santri begitu banyak berkat kesungguhan daripada Kiai Musleh Khalil. إذا الصفة الثانية لطالب العلم الحقيقي لا يخالف ترتيب شيخه. Jadi sifat yang kedua yang harus dimiliki oleh santri itu adalah jangan sampai ya melanggar daripada aturan yang telah ditentukan oleh guru-guru kita. الصفة الثالثة Sifat yang ketiga, طالب العلم هنا في هذا المعهد أكثر تمسك بأدب النبي محمد. jadi santri daripada sifat yang ketiga, santri itu harus ya mengikuti, harus menteladani daripada sifatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. سنة النبي محمد أكثر تمسك بسنة النبي محمد. Ya, jadi ya harus mengamalkan daripada sunnah-sunnahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi في Wasallam. هذا المعهد من الصباح إلى الليل لا يخالف أدب النبي محمد. Ya, dari bangun tidur kita dari pagi sampai malam jangan sampai kita melanggar daripada atau menentang daripada sunnahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi من Wasallam. أكبر أسباب الفتوح ورؤية النبي محمد في المنام العمل بأدب النبي محمد بالتعظيم. Jadi sebab daripada futuhnya Allah mendatangkan futuh kepada kita pada santri atau melihat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam mimpinya, yakni mengikuti daripada sunnahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. يا طالب يا طالبة لا تأكل قائم بعد الليل. Wahai para santri, wahai santriwan dan santriwati, jangan sampai kita makan dalam keadaan berdiri. يا طالب يا طالبة لا تدخل إلى الحمام مكشوف الرأس من غير نعال. Wahai para santriwan dan santriwati, jangan sampai kita masuk kepada hamam, masuk ke dalam hamam, ya kita tidak menutup daripada kepala kita dan tidak memakai sandal. الحمام نعم. كمان مندي. طالب يا طالبة لا تنام من هذه الليلة إلا على ذكر، إلا على أدب، إلا على الجانب الأيمن. Wahai santriwan, wahai santriwati, jangan sampai kita tidur ya tidak berzikir kepada Allah, jangan sampai kita tidur tidak menghadap ya ke kanan. يا أستاذ يا أستاذة يا طالب يا طالبة استحي من الله أن تصلي صلاة فرض صلاة سنة من غير سواك. Wahai para santriwan, wahai para guru-guru, jangan sampai kita mendirikan salat tidak menggunakan siwak. هذا السواك سبب الفتوح لطالب العلم. Jadi siwak ini daripada sebab ya futuhnya seorang santri. الإمام النووي ذكر 70 فائدة لهذا السواك. Imam Nawawi rahimahullah taala ya menyebutkan 70 daripada manfaat-manfaat siwak ini. فطالب العلم لا يصلي صلاة فرض ولا يصلي صلاة سنة من غير سواك، هذا طالب كسلان، طالب غافل. Dan seorang santri, seorang santriwan santriwati ya melaksanakan salat fardu, melaksanakan salat sunnah tanpa menggunakan siwak, ya ini adalah santri yang malas, santri yang lalai. هذا السواك سبب رضوان الله سبحانه وتعالى. Jadi siwak ini sebab ridhonya Allah Subhanahu wa هذا taala. السواك سبب بكاء الشيطان، الشيطان يبكي بسبب هذا السواك. Jadi siwak ini ya jikalau ada orang yang menggunakan siwak, maka siwak ini akan menjadi penyebab setan itu menangis karena setan itu tidak senang dengan siwak ini. ما هو حسن الخاتمة؟ enggak mau. ما هو حسن الخاتمة؟ سبب حسن الخاتمة السواك. Ya, jikalau kita ingin mati kita ya dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khatimah, maka gunakanlah siwak ini. لذلك انتبه يكون معك جوال ب5 مليون ب6 مليون ولا تملك سواك ب5000 روبية. Ya, awas, hati-hati jangan sampai kita membeli HP 5 juta sampai bahkan 6 juta, kita mampu membeli HP ya
Sedangkan siwak yang harganya 10.000 kita tidak mampu membeli siwak ini. الجوال إذا استخدم في غفلة سبب سوء الخاتمة، لكن السواك سبب حسن الخاتمة. Kalau HP digunakan secara tidak baik, ya akan menyebabkan suul khatimah, matinya dalam keadaan tidak baik. Akan tetapi kita membeli siwak, ya siwak ini pasti akan menyebabkan kita mati dalam keadaan husnul khatimah. اكتبوا فائدة. Ya, jadi tulis kaidah ini. ذكر الإمام النووي عليه رحمة الله صاحب المنهاج صاحب رياض الصالحين صاحب الأذكار كتاب الأذكار، هذا الإمام العارف بالله الفقيه المحدث ما شاء الله من أئمة المذهب الشافعي عليه رحمة الله، يقول من صعب عليه الحفظ، حفظ القرآن، من صعب عليه فهم الدرس، من صعب عليه حفظ المتون، لا يقدر لا يستطيع يحفظ بسرعة، لا يستطيع يفهم بسرعة، فإن السواك سبب لفتح خلايا العقل للحفظ بسرعة. Jadi Imam Nawawi, Sahibul Minhaj, Sahibul Azkar, beliau mengatakan barang siapa yang sulit sekali menghafal Al-Quran, yang sulit sekali memahami daripada pelajarannya, sulit menghafal daripada pelajarannya, matan-matannya, maka Imam Nawawi mengatakan maka gunakanlah siwak ini, karena ini akan mempermudah segala urusan kita. ما في مشكلة تستعمل فرشة والمعجون عندما تقوم من النوم، لكن قبل هذا استعمل السواك. Tidak ada masalah ketika kita bangun dari tidur kita menggunakan sikat gigi. Nah, tapi setelahnya kita gunakan siwak. فعيشوا في هذا المعهد ما شاء الله مع هؤلاء المشايخ أهل السنة والجماعة، عيشوا في هذا المعهد وأنت محيي لأدب النبي محمد. Masya Allah, kita hidup di pondok ini bersama guru-guru kita. Akan tapi jangan lupa kita hidup dengan sunnahnya Rasulullah SAW. الحين تقوم من النوم أدب النبي محمد. Ya, dari ketika kita bangun dari tidur kita, maka ya harus menggunakan adabnya Rasulullah SAW. دخول الحمام أدب النبي محمد. Ya, kita masuk ke dalam kamar mandi harus menggunakan adabnya Rasulullah SAW. الوضوء أدب النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Wudu seperti adabnya Rasulullah SAW ketika wudu. لا تلبس إلا بأدب النبي صلى الله عليه وسلم. Jangan sampai kita ya menggunakan pakaian kecuali dengan menggunakan adabnya Rasulullah SAW. لا تأكل لا تشرب إلا بأدب النبي صلى الله عليه وسلم. Jangan sampai kita makan, kita minum tanpa menggunakan ya yang telah diajarkan oleh Rasulullah, adab-adabnya ketika makan dan ketika minum. لا تدخل إلى المسجد، لا تخرج من المسجد، لا تدخل إلى الغرفة، لا تخرج من الغرفة إلا بأدب النبي صلى الله عليه وسلم. Jangan sampai kita masuk masjid, keluar masjid, ya masuk kamar, keluar kamar tanpa menggunakan adabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. الطالب الذي كل يوم يعمل أدب جديد من أدب النبي محمد، الله يفتح له باب للدخول إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Seorang santri yang terus-menerus mengamalkan daripada adabnya Rasulullah SAW, maka Allah akan membukakan pintunya bersama Rasulullah SAW. لكن أنا أسأل سؤال. Ya, jadi beliau ingin menanyakan soal. طالب العلم له 3 أيام في معهد الموحدين لم يرى النبي محمد في منامه، هذا ليس بطالب العلم. Jadi seorang santri pondok pesantren Al-Muwahhidin ya selama 3 hari saja hidup di pondok ini tidak melihat Rasulullah في المنام ليس بطالب العلم. Ya, selama 3 hari tidak melihat Rasulullah di dalam mimpinya, ya maka dia dikatakan bukan daripada seorang penuntut ilmu. عندنا في تريد عيب عليك تجلس 3 أيام في معهد لا ترى النبي محمد في المنام. Jadi kami di Tarim itu ya kalau sudah 3 hari di Tarim tidak melihat Rasulullah SAW itu aib ya, aib yang besar sekali. لذلك طالب العلم لابد يكون معظم من قلبه أدب النبي محمد، الله يكشف له وجه النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Harus orang santri itu menanamkan di dalam dirinya, di dalam hatinya seperti adabnya Rasulullah SAW. أدب العبد مع الله سبحانه وتعالى كيف؟ Bagaimana adab kepada Allah Subhanahu wa taala? أدبنا مع النبي محمد كيف؟ Bagaimana adab kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? أدبنا مع المشايخ مع الأستاذ مع الشيخ مع الأستاذ. Bagaimana adab kita kepada syekh, kepada ustaz-ustaz kita? أدبنا مع المسلمين عامة. Dan bagaimana juga adab-adab kita kepada kaum muslimin secara umum? أدبي مع القرآن الكريم.
Ya, bagaimana adab kita kepada Al-Quran Karim. أدبي مع المسجد. Ya, bagaimana adab kita ketika di masjid. هذه الآداب لابد أن نحاسب أنفسنا أين نحن من أدب النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Maka ini semua harus kita membiasakan ya daripada diri kita untuk selalu mengamalkan daripada adabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. قال صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, barang siapa yang menghidupkan daripada sunnahku, maka sama saja dia mencintaiku, dan barang siapa yang mencintaiku, maka dia akan bersamaku nanti kelak di surga. في الحديث الآخر من أحيا سنتي من أحيا أدبي من أحيا سنتي عند فساد أمتي هذا زمن الفساد. من أحيا سنتي عند فساد أمتي كتب الله له أجر 100 شهيد من الشهداء. Barang siapa yang menghidupkan sunnahku di akhir zaman ini, ya, barang siapa yang menghidupkan adabku di akhir zaman ini, maka Allah akan menuliskan baginya 100 kebaikan. يا طالب يا طالبة من الآن لا ترضى لنفسك أن تخالف أن تترك أدب النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Wahai para santriwan santriwati, jangan sampai tanamkan di dalam diri kalian, ya, لا ترضى لنفسك من بعد هذا اليوم أن تخالف أدب النبي محمد صلى الله عليه وسلم. wahai santriwan, wahai santriwati, ya, jangan sampai kalian ridho dengan diri kalian sendiri, ya, ketika kalian meninggalkan daripada adab-adabnya Rasulullah, ketika meninggalkan sunnahnya daripada sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. والحمد لله الفقير حملت لكم إلى هذا المعهد كتاب 24 ساعة مع النبي صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah beliau mempunyai kitab atau karangan beliau langsung, ya, kitab 24 jam bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. من حين نقوم من النوم إلى أن نرجع للنوم. Ya, bagaimana adabnya Rasulullah dari bangun tidurnya sampai tidurnya lagi. كيف نكون 24 ساعة مع النبي محمد. Ya, bagaimana ya kita menjadikan diri kita bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 24 jam selalu dengan Rasulullah sallallahu alaihi ليس wasallam. 24 ساعة على الجوال. Ya, bukan 24 jam bersama HP. ليس 24 ساعة على النوم واللعب. Ya, bukan membiasakan diri ya untuk tidur atau bermain. فهذا الكتاب الحمد لله موجود عندكم هنا. من أراد هذا الكتاب إن شاء الله بعد المجلس في الخارج هناك عند الأستاذ. Ya, jadi barang siapa yang menginginkan kitab ini untuk dibaca atau dipelajari dan diamalkan, dan insya Allah di sana ada kitab beliau, karangan beliau. Mungkin nanti ada yang mau minta نعم. atau minta tanda tangan langsung, ijazah langsung. Nanti insya Allah beliau akan tanda tangan dan ijazah. موجود إجازة في آخر صفحة بالسند المتصل إلى الذين أخذنا عنهم الآداب إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Insya Allah ya nanti ijazahnya akan diijazahkan nanti pas ketika musafahah, dan insya Allah sanadnya langsung bersama kepada Rasulullah SAW, karena kitab ini diambil daripada beberapa kitab Imam Ghazali. فعندما قرأت اسم الموحدين هذا تذكرت على أن كلمة الموحدين عندنا مشهورة في اليمن الخائف من الزوجة الثانية. نعم طبعا التوحيد. Jadi ketika beliau mendengar nama kata pondok pesantren Al-Muwahhidin, ya, beliau langsung mengingat, ya, karena yang masyhur di Yaman itu orang yang takut untuk nikah 2 kali. Kiai Muslih موحدين ولا غير موحدين؟ Jadi Kiai Muslih ini takut nikah 2 kali atau tidak? إن شاء الله كلنا من الموحدين إن شاء الله. Jadi insya Allah semua kita daripada orang yang takut nikah 2 kali. نسأل الله أن يرزقنا وإياكم حقيقة التوحيد. Insya Allah mudah-mudahan Allah ya kita semua ya dilimpahkan rezeki daripada tauhidnya Allah Subhanahu wa taala. يرزقنا حقيقة التوحيد. Ya, memberikan kita ya hakikat tauhid tersebut. نسأل الله أن يبارك لنا وإياكم في هذا المعهد إن شاء الله ويجعل فينا أنوار وبركات إلى يوم القيامة. Ya, semoga Allah memberikan kita cahaya daripada cahayanya Allah, dan ya cahaya ini akan memasukkan kita kepada surganya Allah. ويجعلنا وإياكم من أهل الأدب النبوي ظاهر وباطن. Dan semoga Allah menjadikan kita daripada orang yang selalu melaksanakan adabnya Rasulullah SAW. وأن يحيينا في ليلنا ونهارنا على أدب النبي محمد. Dan semoga Allah selalu memberikan kita kesempatan untuk menghidupkan daripada adabnya dan sunnah-sunnahnya Rasulullah SAW. لا يجعل فينا كثير النوم. Jangan sampai Allah menjadikan kita bagian daripada orang yang banyak sekali tidur. ولا يجعل في هذا المعهد طالب أو طالبة كثير الكلام وكثير الأكل وكثير الغفلة. Dan jangan sampai ya semoga Allah
ya tidak memberikan kepada tempat ini, pondok ini, santrinya ya terlalu banyak makan, terlalu banyak berbicara. لذلك آخر أختم كلمتي ب5 صفات جميلة. Jadi ya akhir daripada ya ceramah beliau akan mengakhiri daripada 5 sifat ini. آخر كلمتي أختم ب5 صفات لطالب العلم. Ya, jadi beliau akan mengakhiri ya ceramah beliau, pidato beliau dengan 5 sifat ini. قليل الكلام. Ya, 5 sifat pelajar. قليل الكلام. Yang pertama, sedikit berbicara. لا يتكلم كثير. Ya, jangan sampai seorang santri, seorang penuntut ilmu itu banyak berbicara. كلامه ذكر وصمته فكر. Ya, كلامه jadi perkataannya itu ya, perkataan seorang santri itu zikir dan diamnya itu ya berpikir. الصفة الثانية Jadi sifat yang kedua, قليل الطعام. sedikit makan. لأن كثرة الطعام تأتي بالنعاس، تأتي بالكسل، تأتي بالشهوة والمعصية. Jadi karena jikalau seorang santri atau seseorang itu terlalu banyak makan, ini akan menimbulkan kemalasan, ya, menimbulkan yang ngantuk, maka ini akan menyebabkan daripada datangnya kemaksiatan. الصفة الثالثة Sifat yang ketiga, قليل المنام، ينام قليل. ya sedikit tidur. لا ينام أكثر من 6 ساعات في اليوم والليل. Jangan sampai kita lebih ya dari 6 jam tidur itu. 5 ساعات ما شاء الله. نعم. الصفة الرابعة Sifat yang keempat, قليل الاختلاط بالأنام، لا يختلط كثير مع الناس. ya sedikit bercampur baur kepada kebanyakan orang. الصفة الخامسة Sifat yang kelima, كثير الخلوة بالرحمن. ya banyak khalwat atau bersendiri ya untuk mencari ridhonya Allah, kasih sayangnya Allah. نسأل الله أن يحققنا بهذه ال5 صفات. Ya, semoga Allah menjadikan kita daripada 5 sifat ini. نسأل الله يقبلنا وياكم على ما فينا ويصلح قلوبنا وقوالبنا، ويبارك في هذا المعهد المبارك فيك يا المرسل الخليل إن شاء الله، وجميع المدرسين والمعمر المسجد. نسأل الله أن يجعل قلبه عامر بالإيمان إن شاء الله، والمدرسين والمدرسات والطلاب والطالبات. نسأل الله لنا ولهم كمال الفتوح والمنوح، صلاح القلب والجسد والروح. تبنا توبة نصوحة، زكنا بها قلبا وجسما وروحا. اللهم أدبنا بأدب النبي محمد، واربطنا بالنبي محمد، واحشرنا مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم ظاهر وباطن، وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baik, anak-anak sekalian, ini adalah busra, tanda-tanda kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala, bahwa kita sudah mengikrarkan satu ikrar 2025 Go Internasional. Maka tanpa kita duga akan datang. Hari ini datang tamu dari Yaman, besok akan datang dari Maroko, akan datang dari Syria, datang dari Mesir ke pondok kita insya Allah. Beliau tadi jelas sekali ya, bahwa permasalahan pokok dari pondok kita harus menyadari jauhnya kita dari adab-adab Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mulai hari ini insya Allah kita dihadiahkan kitab adab ya, qoblal ilm. Karena itu sekali lagi anak sekalian, apa yang disampaikan tadi sampai kalimat beliau 3 hari di pondok tidak bertemu dengan Rasulullah dalam mimpi, itu aib. Masya Allah. Jadi kita saya sendiri beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, tahu jauh kita dari sunnah-sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, mungkin ada yang bertanya, nanti kita langsung berbahasa Arab. Khotok qalil kata Ramadan la ba'sa. Tafadhal, man yas'al syai'an fi su'al min at-talib atau talibat atau mudarrisin atau dari wali atau dari masyarakat yang mau bertanya, nanti diterjemahkan dalam bahasa Arab. Baik, Syekhuna qiyaman ya akhi. Ada mutaharrid
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran fi fursah al-ghaliyah wa zahabiyah. Ana as'al bayin li fi kalimah ma min talib lam yanzur Nabi sallallahu alaihi wasallam fil manam laysu min tullabil ilmi. Hadhihi ma'na haqiqi aw fi ma'na al-akhar. Syukran. طالب العلم يجلس في المعهد، في مجلس في المعهد فيه أنوار المعهد، تمام، بركة المعهد، صلاة الجماعة، مجلس ذكر، مجلس علم، مراجعة. هذه أسباب تفتح القلب برؤية النبي محمد. Jadi seorang santri berada di pondok pesantren, dia mengikuti atau dia mendapatkan keberkahan, dia mendapatkan daripada cahayanya pondok pesantren, dia mengikuti majelis taklim, dia mengikuti pelajaran-pelajaran keberkahan yang ada di pondok, maka ini sebab daripada ya Allah bukakan daripada pintu untuk melihat Rasulullah SAW. أما طالب العلم الذي جاء إلى المعهد للأكل والنوم واللعب والغفلة، نظر الحرام، الغيبة والنميمة، هذا ليس بطالب علم لأنه محجوب عن النبي محمد. Barang siapa atau seorang santri ya yang datang ke pondok, kerjaannya makan, kerjaannya tidur, tidak mau mengikuti aturan-aturan yang ada di pondok, melihat sesuatu yang haram, maka ini ya, dan sesuatu yang riba atau saling mengadu domba atau saling ya memfitnah atau segala hal, maka ini sebab daripada Allah timbulkan penghalang untuk melihat Rasulullah SAW. اكتبوا فائدة كذلك. Jadi catat faidah-faidah ini. كان معي في تنقرن 20 طالب و20 طالبة. Jadi beliau di Tangerang itu mempunyai 20 santri laki-laki dan 20 santri perempuan. Subhanallah. كنت مقيم في تنقرة. نعم. من تنقرة. لما عملوا هذه الخمسة الأسباب والله خلال أسبوع أكثر الطلاب والطالبات رأوا النبي صلى الله عليه وسلم. Jadi beliau menjaga ya daripada sebab-sebab yang tadi ya. Beliau mengikuti aturan-aturan, mereka mengikuti aturan-aturan tadi, maka خمسة أسباب مدة أسبوع كامل رأوا النبي صلى الله عليه وسلم. Jadi mereka mengikuti 5 sebab yang tadi telah disebutkan ya selama 1 minggu ya, maka mereka semua melihat Rasulullah SAW. ما هي هذه الخمسة الأسباب؟ Apa dia 5 sebab حفظ tadi? النظر من الحرام. Ya. Yang pertama, sebab-sebab yang 5 ini, yang pertama yakni menjaga diri untuk tidak untuk tidak melihat sesuatu yang haram. السبب الثاني. Sebab yang kedua, ما شاء الله كثرة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. memperbanyak salawat kepada Rasulullah SAW. ما شاء الله كي مصلح يقول لكم يوم الخميس هذا يوم الصيام ويوم الصلاة على النبي محمد في هذا المعهد. Ya. يوم الجمعة. ما شاء الله. Ya, jadi Masya Allah Kiai Musa Halil mengatakan kepada Syekh ya, setiap hari Kamis dan Jumat itu harinya untuk berpuasa dan harinya untuk berselawat kepada Rasulullah SAW. إذا لا يقل يوم عن 300 كل يوم من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Jangan sampai ya kita berselawat sehari itu kurang daripada 300 selawat kepada Rasulullah. السبب الثالث. Sebab yang ketiga, وقت الصلاة على النبي محمد، صلي على النبي في النهار في الليل في أي وقت، لابد أن يكون قلبك مربوط بهذه الصلاة على النبي محمد، متعلق مشتاق إلى وجه النبي صلى الله عليه وسلم. ketika kita berselawat, jadi yang sifat yang ketiga, ya sebab yang ketiga, ya ini ketika kita berselawat kepada Rasulullah, ya entah itu pagi, siang, malam atau semua waktu yang kita sempat, ya hadirkan Rasulullah, ya rindu kepada Rasulullah dan ikat hati kita bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. خصوصا قبل النوم. Dan ya, khususnya sebelum tidur. صلي على النبي محمد 100 200 وأنت على الفراش مستقبل القبلة قبل النوم وقلبك مشتاق وعينك تدمع شوق للنبي محمد. Ya,
sebelum tidur kita berselawat ya 100, 200, 300 kepada Rasulullah, kita menghadap kanan dan menghadap kiblat, maka ya hati kita dalam keadaan rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. عينه يبكي شوق إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Ya, mata kita ini ya menangis karena rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. يوم يومين 3 أيام بتشوف إن شاء الله يأتي رسول الله. Ya, 2, 3 atau 4 hari insya Allah kalau kita kerjakan yang tadi itu, maka kita akan melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab yang keempat, العمل بأدب النبي محمد من حين نقوم من النوم إلى أن نرجع إلى النوم بالتعظيم. mengamalkan daripada adabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari bangun tidur sampai tidur lagi ya, dengan bagaimana caranya ya, dengan mengagungkan adabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. الخامس Sebab yang kelima خدمة دعوة النبي محمد. ya, خدمة دعوة النبي صلى الله عليه وسلم. ya berkhidmah untuk ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk agama ya Allah Subhanahu wa taala. نشر الدعوة إلى الله، نشر الأخلاق، نشر العلم بين الناس. Ya, menyebarkan daripada agamanya Allah, menyebarkan daripada ilmu-ilmu yang telah diajarkan kepada manusia sekalian. أنتم يا طلاب في هذا المعهد كيف تكون خادم لدعوة النبي محمد؟ Kita ya santri di sini, bagaimana cara kita khidmah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? إذا رأيت طالب يأكل قايم انصحه نصيحة. Ya, jikalau kita melihat ada satu santri ya makan berdiri atau minum berdiri, maka ingatkanlah dia untuk duduk. رأيت طالب دائما يتأخر على تكبيرة الإحرام، يتأخر على صلاة الجماعة، انصحه ساعده. Ya, kalau kita melihat ada seorang santri ya selalu telat ketika takbiratul ihram ya, صلاة الجماعة. ya ketika takbiratul ihram, ketika salat berjamaah, maka nasihatilah dia. رأيت طالب يخالف أدب النبي محمد، ساعده حتى يكون من أهل الاستقامة. Ya, barang siapa yang jauh daripada adabnya Rasulullah SAW, maka bantulah dia ya untuk melaksanakan semua adabnya Rasulullah SAW. هذه ال5 الأسباب موجودة في هذا المعهد الحمد لله. Dan 5 sebab ini alhamdulillah sudah ada daripada pondok kita ini. فهمتوا؟ ada lagi ya? يوجد سؤال؟ ada lagi سؤال آخر؟ Mungkin ada soal yang lain, yang bertanya lain. Ya, mungkin ada amalan-amalan tertentu untuk bisa cepat bertemu dengan mimpi Rasulullah SAW. ويريد أن ينال منك عملا خاص لرؤية الرسول في المنام، في عملا في ذكر هذا الذي الفقير أنا الذي أجربه والله أعلم يعني كثرة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بصيغة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني به في كل أطواري وعلى آله وصحبه يا نور. هذا الصيغة بسرعة تكشف إن شاء الله لنا وجه النبي صلى الله عليه وسلم إن شاء الله نكتبها. Jadi ketika kita ingin melihat Rasulullah SAW dalam tidur kita secara cepat, maka perbanyaklah melafazkan ya salawat Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nurikas sari wa madikal jari wa jama'ni fi kulli aqwari wa ala alihi washabihi ya nur. Jadi insyaallah perbanyak salawat ini, maka ya kita akan dipercepat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melihat Rasulullah SAW. خلاص؟ sudah? belum? sudah. Alhamdulillah. Kul jama'atan syukran jazilan ya ustadi ya syaihi la tatrukna fi du'aika wa fi jihadika narju minka ayyakuna hadzal ma'had daiman fi zihnika wa fi zikrika hatta la tansahu kullama da'awta Allah. Amin. Ajib sih.